Haurakat constituency arlo along by election padodet pura ing samjin pen kachasong ke padopon. Area na tuamba halatum resist muno. La si halatum alam ating leitum ningye don de ini tumapan emetang alam ta chepani. BJP Aracharya Songdum APHL Sia Songdum Phan Nangkaperia Joksi Hawar ke hat constituency along by election padohai hedet lapen town committee municipal board kilik sitame padohai hedet pusi jai kathar ning jepon. Sonsi Hawar ke hat hospital adunga towar akung along aru ni phai ingkoi arni all party hills leader conference APHLC asongatum pen ing samjin pen ini ponsi by elections aputhak kachasong pon. Labangso kachasong pon along APHLC amaipu jai kathar kaning jepon ke APHLC phat nangkaperi ongamat Hawar ke hat constituency along by elections padodet lapen town committee municipal board elections tame padohai hedet. Lahai ke Bongo Sena lapen RSS atum abidi lang no saisi ke klempon loposi jai kathar ning jepon. Lasinon lahai alam kia puthak governor phan pini ang bong pinpura lo pidamji pusi pherang kiang no ning jepon. Thigala hello chu October troxy chu ning 2024 aningkan ilitum kachinghon Ojit Kumar De ilitum deputy chairman lo lapen MSC dak hauragat pen alangli dak pirthe pen chi obup lo anke la 1951 rules constituting district council la so rule ateng 16 rule 16 ateng pen lote governor si la ke vacant lo punang po asid vacant lo pu notice pinang po la pen ke la puan atari kang bong election by election doji pu punang ji ange non ciklo John Troxita so selo governor no anda notice pipelang la pen election kape doji alam ta thangda klang klelang la son pulo tangte la ke democracy aron la ke violate le la ke karkan le la arkan pet penajok hauraghat MSC area amunit atum ke alang litum a representative avedet le alam the bange representative avedet lo te alang litum aphan kaningje dunji abang munit avedet le la hello council lo ning hok tame kaningje dunji ke claim ya bang avedet le la si nilitum pulo elect non governor la 2013 aningkan amendment do 27 amendment do la so rule 16 aputhak la so teng pen notification pi serak nangi la hauraghat MSC a constituency ke ing thai dang lo la ke kachipai pu bang avedet lo pura alangli governor si notice pinangi la pen election pe du thu serak nai la justament ne litung kipu la pen isia bang ke Dipu municipal board lapen along town ko hauraghat amatalo hauraghat municipal board lapen hamren municipal board lapen ke dongmukak town committee bokulia lapen ke dengau lapen langhin lapen ke bukajan lapen ke fuloni doolang election no anda pedo de ningkan dam bom la binong ke ningkan ke thom pen batai si election pedo nangi town committee an ke setan non anta pedo de la alang litum aron repensi non anta la ad hoc committee si selamver la son ke la ke democratic karkan lo rat atom phan democratic ajak kong cepa har jak long ledet lo la pen alang litum rat atung ko pima aning ke hang hala so alam ningje long ledet lo la potsi non amat election la town committee municipal board along an election pedo serak nei pusini tum pinita dak dolo arni siat dak dolo pinita dolo akon litum ako son a meeting do to bom jila demonstration do to bom jila News report Karbi Life.